Buhaton lang jud unta nimo imong buhaton mahuman ra jud unta kadayon. Hi everyone, welcome to my mini vlog, and for today's video guys, ubani ko ninyo sa akong mga kaganapan for today. Amo to guys, so pag ganita ka panghimuta wa pa ta ka panghilamos, pero silig dayon ang atong gikuptan aron atong malimpyuhan ang atong nataran kay hugaw na jud inton kayo siya guys. Okay, then kung nakay buhaton sa eskwelahan unya gubot na imong utok, mas masamot ka gubot kung ang imong makita sa palibot pulo sagbot. So mo nang ato lang sa gid nagipangkuhan og sagbot ang palibot guys, kay para pud hapsay ang atong hunahuna og kasing-kasing nga mas maka-focus ta sa pagbuhat sa atong mga buluhaton sa eskwelahan. Kaya ambot lang guys, basta limpyo ang palibot, mas dali ko mahuman sa akong mga buhaton sa eskwelahan gid, like as in dali ra mo kayo ko ma-distract guys mo na magtan-aw gani kung sa palibot nga hugaw magduha-duha dayon ko ana unsa man jud ang akong buhaton sa eskwelahan manilig lang sa ako malimpyo sa. Pero ang nakakapoy lang gid aning pagpanilig guys no, labi na karon nga init kayo ang panahon niya, ang mga dahon bitaw guys kay nangalaya sa mo nga mga tagak gid siya mo na ikaw man yung panilig na ana pud guys silhiganan. Sa mga rin siya mong hapipili sa balay guys, like makapawa jud og kakapoy nga naman sa jud na basta nay bata sa balay guys, no wa jud atong kakapoy basta nay bata. Sinang laba pud na akong manghudya sa iyahang bulingon, then ako guys daghan kay kog gibuhat karon adlaw. Aside sa pagpanilig naghimo pud ko sa akong mga buluhaton ning ako rang ginahinayan guys, nagsinuwatay gid ko tibuok hapon gid kapuya sa kita sa akong kamot. Nabdan gud taw gabi nagbisibisihan ra mi diha sa ako pagumangkon. Pare ra dani tama ang atong video, and I thank you.